Ve izan etmesini teklif eylediyse de bu teklif devletlerin hepsi kabul etmedi. Almanya, Rusya ve İtalya Dersaadet'teki sefirlerini kâfi gördüler. Avusturya sefiri Hont Zihid'in başka, Kont Zahid'in, Zahid'in başka Baron Palis, Baron Palis, Fransa Kont Burgavne, Burgavne, refik olarak Kont Şudurdi'yi, Şudurdi'yi gönderdi. İngiltere fasıla, fazla olarak Hindistan Nazırı Lord Salisbury'yi memur etti. Binaenaleyh İstanbul Konferansı zevatı atiyeden müteşekkil idi. İstanbul Konferansı Safvet Paşa'ya, Paşa'ya ultimatom tebliği. Devlet-i Aliye Hariciye Nazırı Saffet Paşa, Reis, Berlin Sefiri Adem Paşa, Rusya Dersaadet Sefiri İgnatiev, Almanya Baron Werther, İtalya Kont Luigi Kurti, Avusturya, Kont Zinci, Baron Dugalis,